Timor, ita-nia istória, ita-nia natureza ne'ebé furak no kmanek, ita-nia relijiaun iha Timor ne'e ne'e nunka konflitu, basa liman ba relijiaun Timor ne'e. Nunka iha konflitu iha ita-nia pasadu. Ami tuur hamutuk, ami na'in hira tuur hamutuk, relijiaun lima tuur hamutuk, i ba ne'e bee-matan. Maibé bee-matan ida hirak ne'e ne'e la'o haket-ketak, haket-ketak hela. Oinsá mak bele tuur hamutuk hodi hanoin. Tanba ne'e mak imi haree katak ATR ne'e, ATRTL ne'e, tau lema ida mak fiar, unidade, amizade ho natureza. Ita hotu-hotu mesak ema fiar-na'in, Timor ne'e mesak ema fiar-na'in. Loos ka lae? Maibé fiar ida-ne'e se mes-mesak, mes-mesak la prepara bee turuk ida-idak para sai Timor ida ne'ebé hotu ema ida-idak resposta ba Maromak, hodi fó glória ba Maromak, ho biodiversidade, ho ninia kultura, lian, relijiaun, buat sira hotu-hotu, se ita la lori malu ba Maromak, Timor ne'e mout. Basa liman ba Maromak. Basa liman ba relijiaun lima ne'ebé tuur. Relijiaun iha mundu, iha mundu, ema tuur hamutuk rezolve konflitu. Depois hotu tiha ida-idak bá tuur ninian hakmatek hela. Konflitu mak tuur hamutuk. Maibé relijiaun iha Timor tuur hamutuk hanoin kona-ba investimentu, kona-ba isin, kona-ba klamar, kona-ba turizmu, kona-ba ema ninia pobreza, ema kiak, ema mukit, ida-ne'e ne'e úniku iha mundu. Iha mundu. Tanba ne'e fiar ne'e la liberta ema husi beik, mukit, kiak, baruk, obskurantizmu, nakukun, fiar ne'e la folin buat ida. Tanba ne'e mak ita halo ita-nia kompromisu, forma imi ida-idak, núkleu ida-idak, hahú imi mak bee turuk, Ataúro hahú bee turuk imi. Bee turuk ida-ne'e para bá hanorin kona-ba saida, primeiru mak kona-ba fiar. Ema ida-idak fó resposta ba Maromak, iha família be ó iha, natureza be ó iha, moris be ó iha, domin be ó iha, buat ne'ebé mak ó iha, tenke fó. Hanorin ema ida-idak núkleu ida-ne'e. Fiar ezije unidade, maibé husi diversidade, relijiaun la hanesan, kultura la hanesan, lian la hanesan, rasa la hanesan, maibé ezije ita hotu-hotu tenke unidade, iha komuñaun. Se la iha unidade, mak mundu mosu radikalizmu. Iha mundu ohin loron radikalizmu, funu tanba relijiaun, tanba radikalizmu ida-ne'e, radikalizmu ida-ne'e mak la lori ema ba komuñaun, unidade, uniaun. Fiar ezije ita-nia unidade. Ita hotu-hotu mesak jerasaun Abraão nian, inklui mós musulmanu sira. Fiar Maromak mesak ida de'it. Tanba sá mak ó tenke radikalizmu hodi oho malu tu la buat sira-ne'e. Tanba ne'e mak ita lakohi unidade, moris iha komuñaun. Unidade ne'e, dezde ke ita-nia beiala sira to'o ohin loron, unidade ne'e ita sente hela. La iha funu kona-ba relijiaun iha Timor. Ita mak Jerusalém foun, Israel foun, iha mundu ida modernu, no pós-modernizmu. Ita sei hatudu ba mundu. Ita sei atrai ema. Ita unidade la to'o. Unidade tenke lori ita ba moris hanesan maun-alin, fraternidade umana, fratelli tutti. Moris hanesan maun-alin, amizade. Amizade ita ho ita, ita ho natureza, ita ho Maromak, i halo buat hotu-hotu mesak furak no kmanek, ne'e misaun ida ne'ebé ita tenke hanorin malu. Atu bele moris iha unidade, amizade, fraternidade, ita hotu-hotu iha responsabilidade. Natureza, lori ema hotu-hotu ba Maromak, natureza divina i natureza umana. Natureza divina ita hotu-hotu tenke lori ba Maromak, buat sira-ne'e hotu. Tasi, foho, ema, kultura, lian, relijiaun, hotu-hotu tenke lori ba komprende Maromak. I natureza divina, natureza umana, mak kultura, lian, diversidade, relijiaun, kultura, natureza, buat biodiversidade sira hotu-hotu, buat sira-ne'e na'in mak Maromak. Ida-ne'e maka Asosiasaun Turizmu Relijiozu, ita hakbiit, haforsa, iha prinsípiu ida-ne'e mak ita la'o hamutuk. Ne'ebé, obrigadu barak. Ita-nia governu fó prioridade ba saida? Empoderamentu. Empoderamentu, labele ema seluk mai sai fali na'in iha Ataúro. Imi Ataúro-oan mak tenke sai na'in ba rai ida-ne'e. Na'in ba dezenvolvimentu, na'in ba iha fatin ida-ne'e. Ema seluk mai, ita simu, ita hatudu ita-nia kór, ita-nia kultura, ita-nia ospitalidade ba ema seluk, atu ema hotu-hotu apresia. Ita mak fó kór, hanesan ohin Pak Haji dehan. Ita mak fó kór, ita mak eduka, ita mak tulun, ajuda sira, tuir kultura ne'ebé Ataúro-oan sira-nian. Entaun empoderamentu ida-ne'e hahú husi Ataúro, agradese tanba prezidente autoridade sai na'in rasik no núkleu ba ida-ne'e. Imi sai ezemplár primeiru. Ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba empoderamentu. sekretáriu sira tuir, amu pároku rasik iha ne'e, imi hotu-hotu hamutuk, imi rasik hanoin ida de'it, hakarak ida de'it, neon ida de'it, atu eduka, atu oan sira, i eduka mundu. Ho imi-nia kultura rasik, ho imi-nia identidade, personalidade, kultura imi-nia lian rasik. Ida-ne'e forsa boot ida, tanba ne'e mak núkleu sira labele kontente ho sertifikadu. Sertifikadu ne'e atu hanorin imi para atu la'o hamutuk, suli.